Уйзан, тойза. Let's get things going. Okay, Leit, einmal speichern und dann ab durch die Mitte. Ja, Autos, mir werd der Panzer lieber. It's my duty, sir. Geht's mit um. Ich befürchte, dass noch irgendwo einer sitzt. Ganz gewiss, da hinten bestimmt irgendwo. Da hint. Ja, da is keiner. On my way. It's my duty, sir. Ja, da schau her. Ein Sniper, oder? Kommt genau richtig. Move into position, Commander. Der Holzkopf. Move into position, Commander. Ja, das haben wir gleich. Wobei, geh ma da hinten. Rifleman at your service, sir. Kemmer's schon, oder? Changing position. Ich mein, die möchten nicht abgeholt werden, gell? Die schreien danach. Your units are under attack. Rifleman at your service, sir. It's my duty, sir. Gut, die schick ich da rein. Und dann mit den weg. Ach, da drüben. Ein feindlicher Scout, der ist tot. Der Sniper ist da hinten. Move into position, Commander. It's my duty, sir. Move into position, Commander. Was treibt ihr da hinten? It's my duty, sir. Your units are under attack. Ja, sie ballern, gell? Treffen die was? Scheinbar schon, gell? Ja, das heißt, das haben wir erobert. Scout at your disposal, sir. Scout at your disposal, sir. Pass auf, gleich mal speichern. On my way. Mir die grad die Flagge erobern, oder? Dann hätt ich's. Bei meinen Einheiten. Here I am, Commander. Ich weiß nicht, brauch ich die da hinten? Oder schicken wir's da wieder zurück? Reservetruppen. Any orders? Wobei. Schick mir einen Vierer. Weiß ich nicht, gell? Scout at your disposal, sir. On my way. Scout reporting. Sneaking to position. Sneaking to position. Sneaking to position. Pass auf, gehn mer halt. Geh du rein. It's my duty, sir. Wir stürmen. Scout at your disposal, sir. Ja, Buam. Rein do. Rifleman at your service, sir. Scout reporting. Ja, und? Hauptquartier. Ja, do müsst noch irgendwo einer sei, oder? Schaut mal. Move into position, Commander. Jetzt mal her do. Move into position, Commander. Do stimmt was net. Ja, do is a Riesensumpf. Move into position, Commander. Pass auf, du nochmal speichern. Was sagt der? Do sin se. Soldier ready. Do hinten im letzten Eck. Pass auf, wie mach ich das? Rifleman at your service, sir. Geh du rein. Der kann ich umschießen. Geht schon, geh. Soldier ready. Ja gut, der schießt zwar grad 1000-mal, aber es macht schon Schaden. Hoff ich mal. You captured a flag. Soldier ready. Nice work, guys. All enemy positions in the town have been cleared. The Germans are backing off. Make sure they don't regroup and set up fresh defenses. Lucky for us, that swamp means they can't move around too easy. They can't get across that swamp in their vehicles. They'll just sink right in. But we can get around it pretty quick if we use the dirt road. Was möcht er? Soldier ready. Wie möcht er do schießen? Haben wir gleich. Sin ja grad nur zwei. Halt das. Pass auf, was sagt er denn? Die Stadt hab ich eingenommen. Aha. Die Stadt verteidigen. Die hab ich erschossen. Ja, Mann, was hab ich do gekriegt? Ein Truppentransporter. Mehr net, oder was? The town is coming under fire from enemy artillery. We gotta get our boys out of there, and I mean now! You boys are quite a team, so do me a favor and put those artillery pieces out of business before they tear us apart in here. Ja, Buam, wieder mal feindliche Artillerie. Und die müssen beseitigt werden. Scheiße. Soldier ready. Was haben wir da alles? Bazooka-Fighter. Flammenwerfer. Ja, pass auf. Scout, du bleibst da. Bleib da unten. Und ich muss in die andere Richtung. Pass auf, die sin do ummert. Ja. Was hammer do? Sniper at your service, sir. Ein Sniper, ja, ganz gut. Wer sagt's denn? Ja, aber Panzer gibt's keine, oder wie? Here I am, sir. Ja, gut. Sniper at your service, sir. Zumindest hammer en Sniper. Let's go. Right, sir. Pass auf, meine Herrschaften. Den schick i mol do um. Den brauch i do vorn. Oh. Der schießt do, oder was? Ready, sir. On my way. Here I am, sir. Here I am, sir. Waiting for your orders. Moving! Meine Bazooka-Fighter könnt i ebenfalls aa brauchen. Machine gunner at your service, sir. Oh, do näher, do fahr i sie um. Ready, sir. Your units are under attack. On my way. Oh. Ready, sir. Ja, Sanitäter, geh mal in Deckung. Ja, jetzt muss i bis do viere. Scheiße. Right, sir. On my way, then. Your units are under attack. Medic to Commander! Also, die heilen sich selber. Ganz gut. Right, sir. On my way, then. Na gut, wenn se grad do reischießen, das is mir wurscht. Wart einmal, mein Sniper. Den setzen wir mal auf die 7. Do hammer noch was frei. Let's go. Flammenwerfer. Bazookas, oh. Die ganze Hand voll. Ja, es könnte sein, dass es irgendwas zum Sprengen gibt da rum. Bei der Sniper und Scout. Jetzt einmal der Viere. Yes, Commander. Und die schick i noch. On the double, sir. Hab i denn Luftunterstützung? Aa nix, oder? Scheiße, i hab ja gar nix. Die hätten mir zumindest mal zwei, drei Panzer spendieren können. Ready for recon, sir. Wie schaut denn aus mit dem Schützengraben, ha? Der is leer. Oh. Ja, wenn der leer is, dann spring i do rein. Pass auf. Destination clear. Awaiting your orders. Your orders, Commander? Destination clear. Männer, angetreten. Machine gunner reporting, sir. Ja, wie do? Was hammer sonst noch? Sanitäter? Ja, die könnt i mal brauchen. Wobei, die stehen alle unter Beschuss, gell? Ich schick se mal do uffie. Soldier ready. Pass auf. Your orders, Commander. Gruppe 6. Do eini. Understood. Wo soll denn das sei? Das is a Kram. Es könnt nämlich eventuell sei, dass die do hinten Panzer haben, ha? Ich mein, grad Infanterie wird a bissel leichtsinnig. Ja, der schießt oben, gell? Auf die kurze Distanz kann er nimmer schießen. Your orders, Commander? Okay, Burm, bin in Stellung. Oder? Ja, oder do drum, hä? Was is denn geschickter? Ich schau mich noch. Sneaking to position. Yeah. Zwei Geschütze. Do werden wahrscheinlich drin sitzen, oder? Im Kram. Ja, do is aa keiner. Sneaking to position. Do bis hinten keiner, oder was? Bazooka Fighter. Weiß net, ich schick was do her. Die zwei do. Bei Sanitäter. As you wish, sir. Schick ma do Vierer. Soldier ready. Gruppe 5. It's my duty, sir. Geht do Vierer. Ich glaub, do kommt noch was, ha?